okay so um, the so we are at uh, lecture three so let me start by uh, doing a quick uh, a quick uh, recall of uh, what uh, we have been doing so in the first lecture we have seen uh, an introduction to the world of synthetic culture over bounds and the definition of uh, cdkn spaces so the cdkn spaces uh they are yet to think uh, they so one, one should think of them as kind of uh, Possibly non-smooth, uh, synthetic finsler uh, like uh, structures uh, with lower bound on the Ricci by k and upper bound on the dimension uh, of n. Uh, k and n are two real parameters. k is any real, and, uh, and n goes from one to plus infinity. So plus infinity is also allowed, and it means that you are basically uh, assuming no upper bound on the dimension. This kind of spaces include uh, all the Ritchie limits and include also Finser manifolds. Then we saw that uh, Finser manifold do, do, do not appear as uh, Ricci limits. There are some theorems that uh, we would like to be able to prove in the static setting which are not true in the Finser setting, like the splitting theorem. And so uh, we uh, saw this uh, um, refinement of the Riemannian silicon spaces uh, which have to think which one has to think of them as kind of uh, non smooth riemannian like uh, structures uh, with lower bound on, on the Ricci by k and upper bound on the dimension by n we have seen that there are uh, two uh, slight variations of this uh, of this notion the rcd and the rcd star uh, they agree on uh, um, spaces of finite measure but in general for a, for a space of not finite measure it may happen we think not but it may happen a uh, priori that the rcd star condition is uh, uh, more general than drcd um okay then we have seen that uh, actually in the rcd star condition actually there is a, from the point of view of the axiomatization a priori there is there may be some difference in the non finite uh, non uh, finite major case but from the point of view of uh, say properties and applications actually uh, rc star is uh, uh, all the all the um, all the known inequalities are in sharp form in the rc star uh, condition and uh, in the rc star condition uh, we have equivalence with the dimensional bokner inequality Uh, and then we have seen also that uh, the rcd and dart star are both stable under um, pointed measure chrome of convergence uh, pointed measure of convergence is weaker than uh, pointed point of Hausdorff and so a priori and so in uh, in particular uh, all the rich limits uh, are uh, in the class of rcd uh, k spaces um again so what is this rcd it it uh, means that uh, you are assuming cd or C or rcd star plus the uh, infinitesimal libertianity which means that the chigar energy is a quadratic form on it on its domain contained in it okay so this, well, this is a brief uh, recap of, what we did what we did in the first two lectures so what is the goal of this lecture so the goal of this lecture is to um, give you an account of the structure theory of uh, RC star KN spaces for finite n. So let me stress here that uh, today I'm considering only the case when uh, n is finite. So we, these are uh, non-smooth spaces uh, of finite dimension, and the, they are housed of dimensions by, above by n. And we are going to see that uh, basically Um, all the deep and uh, beautiful structure theory for Ricci limits uh, that has been developed by Chigar Kolding uh, Chigar Nabar Kolding Nabar etc holds uh, also for RCD uh, this is not trivial at all because uh, as we have seen in the first uh, in the second lecture uh, the class of RCD Starkian spaces strictly contains uh, Ricci limits so Uh, even if one has the feeling that uh, a theorem could be true for RCD then you have to prove it uh, from scratch uh, for uh, in, the, in the in the synthetic setting and the proof must be quite different because uh, in the because how the proofs usually work in the in the rich limit case uh, is that uh, one proves uh, estimates for smooth manifold with lower bound on uh, the Ricci such estimate must be uh, say quantitative and uh, strong enough to pass it to the limit and then one pass this estimate to the limit under a point image of Hausdorff and obtain an estimate on the Ricci limits and infer and, and one infers uh, um, structural properties in the RCD setting there is no smooth approximating sequence and so one has to work directly on the non-smooth space and this uh, needs uh, new proofs basically okay uh, but We're going to see let's say the structure theory at the level so for rcd is basically a part few uh, results uh, um, but say like, the, the bigger say like, most of the structural theory for the ricci limits uh, goes uh, to the rcd setting okay so these are going to, this is what we are going to do today um and, and instead the lecture of tomorrow will be about uh, sharp and rigid geometric and functional inequalities and and we are going to see that uh, uh also some applications to the smooth setting so to smooth, uh, smooth remain methods okay maybe uh, just one other thing about the uh, lecture 3 so we so we see say for the uh, <coughs> for the structure theory of rcd of course since rich limits are contained in uh, In RCD, as I was saying, if you want to prove something in RCD, you need some new proof uh, from rich Limit. But uh, on the contrary, if instead you have some uh, some conjecture that uh, you may think it could be true for RCD, but uh, you disprove it for rich Limit, then of course uh, you disprove it also for uh, RCD class because it is larger. Okay, And we're going to see an example of uh, this behavior in the last part of this talk. Okay. any question about this uh, recap before i start about before i start with the structure theory okay now so let's start with the structure theory so um, a basic uh, tool in order to uh, infer structure to infer structure is uh, the splitting theorem so um, this is a key theorem already uh, for smooth manifolds uh, this is uh, due to chigane uh, and in 71 who proved that the um, given mg a complete and smooth Riemannian manifold with non negative Ricci if such a manifold contains a line so what is a line a line is, is an isometric immersion of the real line then the manifold m splits isometrically a factor r so m is uh, is uh, isometric to m prime times r where m prime is uh, a, a smooth manifold with the ricci on negative Okay, so this is uh, this is a, a super classical uh, results, uh, which actually generalized to reach lower bound a previous result uh, by I think Stopogonov, uh, who proved first uh, that uh, one has a splitting uh, for uh, non-negative sectional curvature. Okay, so and in, in another statement generalized to rich limits by Chigar Kolding. So they proved that uh rich limits split. and uh, it was uh, generalized uh, to the even more general setting of RCD star zero n spaces by g. So the the statement in the RCD setting is as follows. So consider an RCD star zero n space, xdm, assume that x contains a line, then there exists an RCD star zero n minus one space, x prime, with meting d prime and measure m prime, such that the meting measure space, xdm, is isomorphic as a metric measure space to the product x prime times r d prime uh, times uh, the uh, euclidean me metric on uh, on r and uh, M prime which is the measure over x prime uh, tensor product with uh, the Lebesgue measure over r so you have a, you have you're splitting as a metric measure space so all all the all the uh, structure the distance and uh, the measure split isometrically isomorphically I would say okay so this so you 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 have really the say the exact same statement in the nosmod setting which is very powerful okay now uh, in uh, in the uh, beautiful paper in 97 chigarin colding proved that uh, for each limit the local blow ups Are almost every uh, all are almost everywhere unique uh, and Euclidean. So what do, do I mean uh, with blow-ups? I mean at, at every point, at almost every point in your rich limit. Sorry, remember that the rich limit may be non-smooth. So we already discussed uh, examples of a cone or uh, points uh, or a rich limit where the set of conical points is dense. Okay, so you you, you, so, you, you so you don't expect. Your reach limit to be smooth, but uh, you expect, but you, but you may hope that most of the points, uh, in the sense of, uh, in the sense of, of, of measure, are regular in the sense that uh, they admit a tangent space which is uh, unique and euclidean And what is the right way to phrase this uh, tangent space is, uh, is uh, you <coughs> go in, you go in uh, to a point, you start rescaling your space, you do a, what is called the blow up. by Gromov compactness theorem the sequence of blow-ups will admit a subsequence which uh, which uh, converges and you would like to know and you would like to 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 uh, prove that all the limits that you obtain by rescaling are uh, a Euclidean space of uh, the same dimension this is uh, your uh, this is your goal and what you would like to to obtain okay so this is true actually for Ricci limits uh, and the question is is it true also for uh, uh, RC spaces So yeah, let me fix some uh, notation, making uh, more precise what I just said in words. So we we fix x bar, a given point in uh, in our space X, and uh, we call tan xdm x bar the set of local blow-ups, which are also called tangent cones uh, of X at x bar. Let me mention that uh, this this word tangent cone. is um say is standard in the field but can be a bit misleading because these these tangent spaces may not be cones okay so they are just a uh, metric measure spaces which are obtained uh, by applying uh, gromov compactness theorem so you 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 are you are rescaling your space uh, and uh, in the limit you obtain a a metric measure space which by stability will be in in rcd 0 uh, in space but a priori it doesn't have a conical structure maybe the name comes by the fact that uh, uh, in the non, in the non collapsed case of uh, ricci limits uh, the tangent cones are metric cones and so um, one can think of them as tangent so so they are really tangent cones but in the but in the collapsed case so when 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 you've lost of dimension in the limit of the of the ricci limit sequence the um, the tangent space is uh, there are actually a uh, example that uh, tangent spaces may not be even polar spaces so they are not uh, they are not tangent cones in general so tangent cones in general okay just the close properties Okay so what about uh, um uh, existing so what about uh, almost everywhere uh, regularity of uh, the uh, RCD uh, spaces okay so mm, together with Gigli and uh, Rayala we put the following statement which is saying that uh, at almost every point uh, there exist at least one euclidean tangent space okay so we are not claiming uh, uniqueness we are, we are we are just saying that uh, Uh, that, that, that almost every point admits a sequence of blow-ups which is converging to a, to a euclidean space okay so the precise statement is that uh, uh, if you are given xdm in RCD star keins space then uh, for almost every point for almost every x in, in x there exists some n integer number which may depend on x which is uh, by the above, by the begin which is the begin coming in the actually star uh, condition such that uh, r small n with euclidean metric and euclidean measure is uh, a uh, tangent uh, is a blow up at x so is one of the possible tangent spaces or tangent cones if you, you are yeah, there's a question in the chat yeah Okay, is it a set because we might have different limits depending on how we may take it up? Yes, uh, yeah, that's a very good question. Thank you, Andrea. Uh, yes, indeed, uh, tan um, exactly. So uh, the answer is, uh, is is in just in is yes because if you have a unique tangent cone, then tan is uh, just is just one space. but uh, but uh, recall how it is uh, how tan is uh, constructed so at every point x at, at every point x bar you consider um any possible sequence of uh, rescaling, which is which is uh, which is going to zero and then uh, you rescale your space then by gromov the compactness theorem you have a subsequence of the spaces uh, which is converging in uh, measure of hausdorff and uh, you call all the possible limit spaces uh, tan. Okay? So a priori you may have more than one uh, blow up, you may have more than one uh, element in tan, if uh, the, and this depends on uh, on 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 the geometry. This depends if the geometry of your space x depends on the scale near uh, near x bar. And you can and there are uh, examples of Ricci limits even Uh, where the space of uh, of tangent cones is uh, not given just by one but by by what element so yeah so in in uh, in general, you, you may have more than one tangent space but uh, you are going to see that uh, almost everywhere that, that's not the case so almost everywhere uh, we are going to see that almost, almost everywhere the tangent cone is unique and is uh, Rn. okay Okay but but uh, we start by showing that uh, um just that, mm, so in, in this statement here I'm just claiming that there exists at least that for that the continuity point admits at least one tangent cone which is euclidean. here I'm not claiming um uniqueness okay so how is uh, how does the proof go okay so the um, the, the the starting uh, point uh, is to observe that uh, almost every point uh, Uh, X bar in X uh, is the midpoint of some geodesic, and uh, this is a nice argument uh, with optimal transport. So the idea is that uh, you take a point, you take a, a ball near the point, uh, you consider the, the optimal transport from the ball to from the ball to its to center. Uh, this takes uh, this optimal transport takes place along uh, geodesics. and uh, these geodesics are covering uh, um, almost all of the ball you repeat the this argument for all the balls and uh, you show that uh, almost every point is uh, uh, an interior point of some geodesic and then restricting this geodesic uh, to a uh, to a smaller piece uh, this point how uh, every point is going to be a midpoint of some geodesic okay So why you do that? Why you're interested in, uh, in showing that Thomosy point is a midpoint point of a uh, geodesic? Because so this geodesic may be very very short, but now when you start uh, rescaling around this point, uh, x bar, what happens that uh, you are enlarging your space. So this very short uh, segment of uh, geodesic is becoming larger and larger, and in the limit is is going to be a line. so It is going to converge to to an isometric immersion of R. Okay. and now what happens to the lower bound on, on the ricci so if it happens in the smooth case when you rescale your space by uh, by r then the uh, then the lower bound on the ricci scales as 1 over r squared so when you are rescaling by larger and larger scalings your lower bound on the ricci is approaching zero and so in uh, the limit by the stability of the rcd condition that we have seen uh yesterday uh, the limit space uh, which, which we obtain by gram of compactness is uh, a nasty star zero n space okay so this uh, this uh, limit space i call it y by definition is an element of tan okay and it will contain a line notice that up to here you can say that every tangent space that you can say that every tangent space uh, uh, a text bar contains a line so up to here really every time in the space okay now by the choice of x bar since uh, it is a, it is a, it is a, it is a midpoint of the of the of the judicic and this argument we have that this y contains a line and and therefore by the splitting theorem it will split in uh, in r factor and so this this y is going to be y prime times r and notice that up to here you you really have that almost every point uh the from every point um, all the tangent spaces split uh in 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 r factor okay now what is the idea now you now you, you now you would like to prove that uh, you get mm, this y prime splits uh, in terms another r, r factor and you and you, and you would like to argue by iteration and uh, in order to show that your y is really rn okay so you want to repeat this argument to y prime now y prime is an uh, RCD 0 n minus 1 space so again we, we uh, repeat the, the the same argument so we say that uh, almost every point in y prime is the midpoint of uh, some geodesic and so we get that when we um when we blow up at this point in uh, at, at this almost every point in uh, y prime we get a local blow up that i denote with y prime tilde which splits an r factor i'm just repeating the same argument at the level of the y prime so this y prime tilde splits an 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 r factor and so this y prime tilde can be written as y second times r where y second is an rcd n minus 2 because every time i take one less by the rcd Okay. And now, <laughs> what, what, we, what we would like to do, we, we would like to say that uh, this second blow up, so this uh, y prime, uh, this, this y second uh, times r, then we have still another r coming from the first uh, blow up, which is a blow up over a blow up. Okay. So we took a tangent space, then we took a point in the tangent space, we blow up it there. So we're, we, so we're doing two uh, blow ups. We would like to say that these two blow ups. Can be realized as just one blow up uh, by choosing a shootable sequence in, uh, in, the, in the original space Y. And this is a very powerful and classical um, idea by, by Price, uh, who proved in a quite different setting of uh, measures in uh, Rn that uh, almost every at almost every point, tangents of tangents, so blow up over over a blow up are tangents themselves so you can find a if you're if you're iterating twice the blow up almost everywhere for almost every base point you can find a, a sequence of of rescalings in the original space x which is converging to this second blow up okay so in other words uh, by applying uh so this idea needs some uh need to be implemented uh, in the metric measure setting because uh, in the paper of uh, price uh, it was done for uh, locatively measures in uh, rn but this can be done and adapting this um, idea you can prove that uh, this uh, uh, y second times r squared uh, is actually a uh, it is actually a, a tangent uh, cone uh, of the original space x in x bar so notice here i am Notice that here, what I'm doing is I'm taking the second blow-up, y second. I'm doing times r squared because this is uh, nothing but the blow-up over uh, y prime. Okay. Now you now we have we have done it uh, twice, but now. It, You can imagine that, that, that you can do it finitely many times uh, until uh, this uh, this number here, which is n minus 2, becomes uh, between 0 and 1. Uh, and now when you have in an, an RCD space uh, n0, where n is between 0 and 1, this must be a point. And so in finite many steps, uh, you uh, conclude that uh, you have a Euclidean blow-up. But notice that here if you know to apply this price uh, scheme we lose the uh, uniqueness we just uh, prove that we can find a rescaling which is converging to uh, the euclidean tad space so with this proof uh, you prove that for almost every point there exists a euclidean blow up but, but, you, but you don't get uh, uniqueness any question about this proof With, it, Andrea, did you need the first point? Because there is always a, a, a local geodesic starting from a point. So the set is not reduced to a point. So it means that. Uh, not, you really want to be a midpoint. So, for instance, if you have a cone point, so if your point uh, X bar is the, is the tip of the cone, then yeah. you have a, you have, you have a, a, you, you a geodesic where X bar is the final point of your of, of, uh, geodesic. But for this, so when you blow up, you just get a half line. But in yeah. order to, uh, but when you make a thousand blow up, you have a line. Uh, yeah, but I really need uh, the uh, the first step that uh, you are at the midpoint of a of a geodesic. Otherwise, uh, um, it doesn't work. Because, because say if say if you have a cone point so take a take a cone point so uh, x is buried at the tip of a the cone then you blow up once and you get uh, the cone itself so you don't uh, gain anything. Okay. Is, is it uh, yeah? So if you say uh This is really so. This the having a bit point of a uh, geodesic. It is uh, really to <coughs> so you really have in mind uh, to uh, to rule out. Uh, so um, the so you really have a high cream you, you you have an ice cream cone and it's an ice cream cone. This is yeah. an invariant under blow up from the tip. Yeah, so, so the price. Perhaps we choose for you at this point. yeah from the relative price then uh, you will choose another point uh, so when when you when you blow up you take another point uh, yes and in the end you are able to split uh, n minus one directions because we, because you you didn't split uh, the first one so so you still get uh, uh, okay so i got what, what you say so you, you say that uh, there is always uh, if you're interested uh, just uh, in the uh, almost uh, everywhere okay uh, got it yeah If you say if if I am just interested in the almost everywhere uh, at, at an almost everywhere uh, statement, uh, if I have a comp point, uh, yeah, I, I just forget it because then uh, at, at first blow up, I change uh, base point and I get something else. Uh, yes, but so then I think that you will need in any case one in order to do step three. So maybe you maybe you can. Mm, not use it as a really first step, but you will need it uh, to, in, to, to split an R factor when you do the blow up. So, when, when you implement the argument uh, at the level of y', prime, you will need uh, step one. I think so. In, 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 in case you, okay, so what I want to say is that uh, um, what you need uh, is that there exists at least one point, which is a midpoint of a geodesic. Uh, but you say this is trivial because your space is a, is a uh, geodesic. Yes, I agree. Yes, so everyone, I agree. This may this be simplified. Yeah. One is to be a bit careful. Now I don't remember the the details of uh, the adaptation of price. So maybe when you adapt price, you need uh, that uh, the space of uh, good points where you have a midpoint of a geodesic. Uh, this is uh, almost everywhere. I should check it. But I agree that so maybe there is some room to simplify and to just use the geodesic argument to say that uh, uh, when you when you, when you do the blow up, so you always find at least one point which is a midpoint of a geodesic Yeah. Thanks for the uh, for the comment. There's right. a question in the chat. Yeah. I don't know why. Uh, yes, I'm okay it's very slow when i want to see the chat how can the y space vanish before the nth step yeah for instance yeah um, andrea asked if the how can the y spaces vanish before the m step so for instance uh, here you, you can build the uh, example so for instance consider a uh, small n uh, smooth uh, Remainder manifold, you put a weighted measure, uh, and as a weighted space, it is going to be an RCdk big N uh, space. But uh, as a remainder manifold, the tangent spaces are small n dimensional with the small n strictly less than big N. Okay. Then when you apply this uh, procedure, you will just get uh, the tangent spaces of your remainder manifold, which are small n dimensional. which are small and uh, dimensional, which is strictly less than big N, okay? So, remember that uh, uh, in these RCDK N spaces, uh, this big N is just an upper bound on uh, the house of dimension, but uh, in the, in the collapsed case, uh, the house of dimension is really smaller than uh, big N. Okay, so I think that this answer the question. If there is no more question, let's move. Okay, good. Okay. So, so this this uh, proof uh, gave the uh, existence of Euclidean uh, tangents, but what about uh, their uniqueness? Uh, in the rich limit case, this was proved by Chigar-Colvin, And uh, for RCD, uh, this was proved uh, in a joint work with Naber. So we proved that, uh, consider XDM being RCD star K in space, then for almost every point, the tangent cone, so this uh, this blow-up, is unique, and it is Euclidean. What what does it mean? It it uh, means that for, that for almost every point, uh, X, there exists uh, small n X, and this small n is, uh, at most equal to big N, such that uh, the euclidean space of of uh, dimension n singleton is uh, uh, is the space of tangent cone so the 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 set of tangent cones is a singleton and is uh, the euclidean space and actually more precisely uh, we proved uh, a rectifiability uh, result for uh, rcd uh, spaces so what we prove is that uh, we consider An uh, XDM, an RC star KN space, then for every epsilon, there exists a countable collection, R epsilon j. Each one of these R epsilon j is uh, a measurable set. Uh, this collection, R epsilon j, is covering x up to a set of measure zero. And such that each one of these R epsilon j is 1 uh, plus epsilon B Lipschitz, To a measurable subset of a Euclidean space uh, of dimension k j, which may depend on j, and this, this dimension k j runs between one and n, and uh, possibly depends on j a priori. Okay, so you have uh, so if you have done some geometric measure theory, this is uh, this, this corresponds to uh, notion of rectifiability of uh, subsets. here you want to speak of of rectifiability of of, of of an intrinsic space of a of a metric space and so basically what you're asking is if you throw away a subset of measure 0 then what remains can be covered with belief bilipis charts with values in rn Now if uh, uh, x is a rich limit space uh, then both the uniqueness of tangent and rectifiability was proved uh, by uh, Cheeger-Colding and uh, their proof goes uh, via HNS estimates on harmonic approximation of distance functions so what they do they consider distance function from suitably chosen points they regularize uh, the, the the distance function by taking some uh, harmonic uh, approximation then they prove Hessian estimates uh, using Bokterian quality on this harmonic uh, approximation. And then uh, they uh, use these Hessian estimates in order to force uh, a splitting behavior. Uh, now, at the time of uh, uh, the joint work with Naber, the notion of Hessian was not still at the same level as for uh, a, smooth manifold and uh, could not be used uh, in such a strength. And so, in order to overcome this difficulty, we proved uh, some new estimates, so we proved uh, some gradient estimates on the excess function, and a new almost splitting theorem which involves uh, the, the excess. And uh, this two new ingredients allows us to use, to work with distance functions directly without using uh, harmonic approximation, and so we use the distance function itself as a chart maps for the bripschitz maps and this approach uh, was new um, uh, also in the smooth context now in the meantime so after uh, our work up here, there's been a surge of activity in uh, in the in, in the asci di uh, community and uh, in particular uh, in the in developing calculus tools and uh, here they mention uh, work of Gigli and Gita Manini who developed a powerful second order calculus krus for uh, RC spaces in particular a second variation formula elong uh, Wasserstein geodesics uh, uh, moreover in in the last years also, there's been also a, a, Great work of about uh, stability properties. So, um, about uh, stability properties of uh, first and second order objects, of uh, differentials and of Hessian and uh, Laplacian, uh, proved by Ambrogio and Honda. And uh, so, building on top of uh, such more advanced uh, calculus tools, uh, I he mentioned that uh, uh, Bruet, Semola, and Pasqualetto recently, I think last year or, or a couple of years ago. gave a proof of the rectifiability of RCD spaces, so of, uh, of this result that I just mentioned, about the rectifiability of RCD star K and spaces, more in the spirit of the original uh, proof by Chigar and Kolding. So with uh, all this uh, um, calculus machinery, now one is able to uh, mimic the, uh, the uh, classical arguments by uh, Chigar and Kolding Also, in the RCD setting, and this was done in a paper by Bruet, Semola, and Pasqualetto, which uh, has been published uh, in the uh, Annales Academia Finica. Okay, but mm, here let me uh, give the uh, slight uh, different proof uh, in the RCD setting that uh, could be interesting, uh, say, in itself. So, the, the, the starting point is, <coughs> as in Chigar coding, to consider. Uh, those uh, the subset ak which is the space of points x in uh, in our space uh, big x such that there exists a tangent cone of the space at x which is Eucl which is euclidean of dimension k but no tangent cone at the same point splits r k plus 1 okay so this ak are the set of points where say the maximal Uh, uh, splitting factor is rk but you are not splitting rk plus 1 and more more strongly you are asking that the, that rk is not just the, the maximum splitting factor but uh, uh, the tangent that exists really one tangent cone which is equal to rk okay so as a first step one prove that uh, this uh, ak is uh, m measurable and this is uh, not hard, it is uh, it is just a, a bit technical, you just know that it is different of of analytic sets. And then <laughs> you observe that uh, since by theorem 1 which is the one uh, about the existence of Euclidean uh, uh, blow-ups, we know that uh, almost every point admits a Euclidean tangent space, uh, you have that uh, almost every point is uh, in one of these AK, because it will have uh, Uh, some euclidean tangent space, uh, and you just take the one of maximal dimension, and it, it will be in one of these AKs. So by theorem 1, we have that this uh, set AK are covering all of X up to a set of measure 0. Okay, so now the theorem 2 and 3, so theorem 2 was the uniqueness of tangent cones, and theorem 3 was rectifiability. So it is enough that uh, almost every point in AK the unique tangent cone equal to rk and that ak is quantifiable uh, okay so this is the theorem form so let's read it so uh, xdm is an rc star k big k began space um, and let uh, a small k be as above then first claim almost every point in a small k has unique uh, tangent cone which is isomorphic to the small k dimensional euclidean space and the uh, second claim is that uh, this a small k is uh, small k rectifiable so that there exists some uh, epsilon bar such that for or for every epsilon between 0 and uh, uh, epsilon bar uh, this a small k is uh, small k rectifiable via 1 plus epsilon Lipschitz maps which means that for each uh, epsilon bigger than 0 we can cover This set A small k up to a set of measure zero by a countable collection of subsets u small k epsilon with the property that each one of these sets u epsilon is belieps to a subset of uh, RK. Let me stress that this u epsilon are not open. So this uh, u epsilon are just borel sets with the blips maps into a Euclidean space. Okay, so here there is no control on the on the topology. Really, it is just a rectifiability uh, result. Okay, so now let me give you uh, any question about uh, the statement before I move to uh, some some ideas of the proof. Chat nothing. In chat okay, good. Okay. let me give you a rough idea of the proof so the um, <coughs> from uh, let's uh, start from uh, taking a good point uh, from uh, the previous theorem so we already know that uh, almost every point uh, is a blow up which is uh, a euclidean space so let's uh, uh, consider this uh, x bar which is in ak so being in ak is telling us that uh, this x bar admits one tangent cone which is uh, euclidean space of dimension k okay? so what does it mean that you have a tangent cone of which is euclidean it means that you can find a rescaling such that a big such, such that a ball of uh, centered in this point is closer in uh, mary of other sense to a ball in the real space okay so mm, if you implement uh, in with some precision uh, this idea you have that for every delta small enough so fix uh, every delta so fix delta is as uh, small as uh, you wish then the fact that you have a euclidean tangent cone it tells you that there it tells you that there exists a rescaling so r such that uh, when you consider uh, this uh, uh, the ball of uh, of um, radius delta minus one r centered in x bar this is closer to the ball of the, of the same radius in in uh, uh, in the, in the k dimension space and how you get this uh, you say i i uh, i rescale my ball with a factor r and then i have a ball of the of uh, radius delta minus 1 uh, in my rescale space which must be closer to a ball of radius delta minus 1 in uh, the euclidean space okay so here it is just saying that uh, you rescale your uh, space uh, and then a ball in the rescaled space is closer to a to a ball of the same radius in RK. Okay. Now if now since you have your you uh, rescaled and now you have a big ball in your rescale space which is close to the to the ball in uh, in uh, in RK, now the idea is that uh, you are th since you are close to RK, you, you you consider the standard basis in RK and you can find points in your rescale space which are closing romoffausdorf to this uh, uh, points in the basis of uh, of of rk and i call them pi qi so this pi corresponds to di uh, uh, to the um, ei vector in the basis of rk scaled by r which is a which is a Uh, given scale between R and delta minus one R, so you are just taking the uh, the uh, standard basis and you rescale it in, in the appropriate way. In the appropriate way, and Q i corresponds to minus uh, this uh, this uh, vector. So this pi Q i, you have to think of them as kind of orthogonal points. Uh, in uh, in the um, in the rescaled ball in the uh, in the rcd space okay now you the mind to construct a glitches map so using this point so how you do that so the idea is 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 to consider the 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 distance function between these points and center it in x bar so if you consider the map d vector which is the distance from the first point p1 and then you just uh, subtract the distance from the point p1 at the point x bar such that uh, this is zero at, at x bar and then you do it for all the elements of the basis so you go from p1 up to pk okay so this gives you a map from uh, the ball of radius r centered in x bar with values in rk okay now for now we know by the fact that uh, um, x bar is in uh, is in ak we know that for delta sufficiently small this map d is uh, an epsilon measure of fauser map from uh, br in the point in the from the ball of center uh, x bar uh, and radius r in the space with the ball of the same radius centered in uh, Euclidean space okay by by the by the fact that we know that the tangent cone is but uh, but the fact that we know that uh, a ball uh, uh, centered in x bar and the radius r is closing uh, in in uh, conifold of 2 Euclidean uh, space we have that this map d bar is uh, an epsilon conifold map so there is a little bit of uh, of check but uh, but that's uh, believable okay but now the main claim is that we can find a subset U-epsilon uh, in this ball, which has almost full measure, so meaning that uh, the measure of uh, the ball minus U-epsilon is small, such that the ma D is not just uh, a Gromov-Hardor map at scale R, but it is a Gromov-Hardor map with, um, uh, with uh, with error epsilon at every scale okay so we say that for every point x in this set u epsilon and for every s less equal than r the restriction map d to this ball with values into rk is uh, an epsilon of five of map at every scale so notice that when you have the ball of radius s it is a uh, natural to to have uh, here that you are an epsilon s gromov hausdorff map so you, we want that uh, the gromov hausdorff uh, map uh, is say uh, scales, uh, as uh, the radius of uh, your uh, of your ball otherwise uh, when the ball is uh, too small having an epsilon gromov hausdorff map is going to be meaningless because uh, you are just saying that you don't see error up to a um, distance uh, bigger than uh, up to a distance less than epsilon and if s is smaller than epsilon this is an empty statement so you in order to be a meaningful statement uh, you want that uh, the error scales as uh, uh, the radius of uh, the ball okay so you want to uh, so let me uh, repeat so you start from a you you start from a from a gromovard map which is which is which is a small error at a fixed scale okay and now you want to select a smaller subset uh, u epsilon such that uh, the same map is chromophousdorfer uh, at every scale okay but now the fact that uh, it is uh, um, at every scale tells you that uh, it is actually bilipschitz uh, with uh, blipschitz constant one plus epsilon okay uh, this is an exercise it is not too hard and uh, and now once you have that uh, you say that uh, uh, every ball have this, uh, every small ball has this uh, uh, set u epsilon which is good when the, with just a, a small error in the measure now you cover your uh, set ak with such sets uh, uh, u epsilon and you get that uh, your ak is uh, uh, rectifiable itself okay so is the strategy clear any question about the strategy now i'm now i'm going to tell you how to prove the main claim just a few ideas how to prove the main claim so the goal is to select uh, a subset uh, such that your map d is epsilon of alpha at every scale okay so how to how to uh, construct uh, this set uh, u epsilon so the idea is to consider the excess function so the excess function between two points uh, pq this is classical, right? so this excess function uh, already appears in the 80s. So, this excess function uh, pq is uh, uh, the distance between uh, p and y, plus distance between q and y, minus the distance between the two points. So, how to think of the excess function? notice that uh, if y is uh, lies along a geodesic connecting p and q, then the excess function is equal to zero because. Uh, you have equality along uh, a length geodesic so this success uh, is telling you in a quantified sense uh, how far y is uh, from being uh, along uh, a geodesic joining p and q so and and when you want to force splitting you want to say that uh, uh, every point is along a uh, uh, geodesic because you are splitting okay so in order to get the main claim we will prove two new ingredients so the first one is a gradient estimate on the excess so what is classical and, and it is um, no, i don't remember the name but so uh, a, what is classical uh, is abrash dromal inequality got it so is abresh is a, a um, estimate on the excess function on uh, say uh, on on the say on the excess function while uh, what we get is uh, an estimate on the gradient of the excess function so what we prove is is that uh, uh, the gradient of the excess function between uh, these points uh, pi qi so let me uh, let pi correspond to ei and qi correspond to minus ei okay so the excess function of these two points is small in L So more precisely we proved that for delta uh, that we chose uh, above which was how close our ball is in is in from out of 2 R so for delta small enough we have that the, the, the gradient of the excess between pi and qi is small in l2 on the ball of radius r okay, So what is the idea so why this should be true well because in uh, uh, Rn, Um, we have that, uh, uh, when we take, uh, say, EI and minus EI, then the, then X bar is along, a then zero is along a uh, geodesic, connecting EI and minus EI, and so the excess, then the excess is equal to zero, and the gradient of the excess is uh, super small, and here we expect that something like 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 these should be true also in the in the normuth setting by the fact that uh, we are forcing these points to correspond to almost to almost orthogonal points but the proof is not using that the the, the proof is is uh, is, uh, is is using a uh, heat flow and estimate etc okay uh, then the second ingredient is uh, um an almost splitting theorem via excess so you want to <coughs> so the uh, the idea is that first uh, you infer the uh, that the that the excess is that the gradient of the excess is small and then you want to bootstrap this information to get that when the gradient of the excess is small then you are close to a splitting so if you want to bootstrap these two ingredients and uh, and get what we want okay So the second gradient is this almost fitting via excess so it is saying that given uh, some point x in the ball of center X bar and, and radius r and and uh, a scale s between 0 and small r if we know that uh, the gradient of the excess is small in l2 in an average sense uh, in uh, the small ball then this small ball is close In uh, other sense, uh, to a splitting, so this small ball is going to be closer in at its own uh, scale. So notice it is epsilon times s closer to the um, ball in a splitting space. Okay. So um, and this is very important because notice that here we have a small ball s. The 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 range of the, of the excess is small. on this ball, and then uh, the ball is going to be closed at t-thumb scale to a splitting ball, okay? So, um, okay, so the gradient of the excess is small in L2, is, is telling you that you are close to a splitting. So it is an almost splitting uh, once you have an estimate on the, on the excess. Okay, and now the um, idea is to, is to combine these two ingredients. Okay so what do we have in mind so we have in mind that um if we know that the gradient of the excess is small at every scale so we can apply this at every scale then we are going to be close to splitting at every scale okay and this is what what uh, what we want remember that our claim is to show that uh, we can find a set of large measure such that we are close to our k at every scale okay so how to uh, in how to force uh, that something is uh, small at every scale and the classical uh, analytical tool is to consider maximal function so let's consider the maximal function of uh, the gradient of the x squared so for uh, for uh, a point x co consider the maximal function of the gradient of the excess which is uh, this is a uh, classical in, in, analysis so you are taking the sup over all the scales the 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 sup of s running from 0 to R. so you are taking the sup over over all the scales of what of the sum of all your uh, of all your uh, points so remember that, that you that you have p1 p2 pk so you have k points so you are, you are you are summing up over all of them of what Of uh, the L2 norm squared of the gradient of the excess, which is what you want to show it it is small, okay? And now your set U epsilon, the one that you want to show it it is close to RK, is uh, the set of points uh, where the maximal function is less than epsilon, right? Because if the maximal function is less than epsilon, it means uh, that uh, this guy here is is, is uh, less than epsilon. So here you have a soup over all those cases. Uh, it means that every guy is small at every scale, but now by the almost splitting theorem via excess is telling you that you are close to RK at every scale, which is, which is your claim. Okay. So how to show uh, that, uh, that this U epsilon is, is, uh, is large. So notice that this U epsilon large means that the set where the maximal function is smaller than epsilon is large measure but this uh, if you uh, know uh, say martingale spaces uh, is saying is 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 saying that uh, is equivalent to say that the that uh, the maximal function is small in the space l1 weak okay the martingale space but now you have that uh, by the continuity of the, the now you have that the maximal function is a continuous operator from l1 to l1 weak okay so in, in, order to have that the maximum function is small in l1 weak you only need to check that this function here is small in l1 okay but small in l1 here means uh, that uh, the gradient of the of the excess is small in l1 on the, on on the big ball but the fact that the gradient of, of the excess is small in l1 The, the gradient of the XS squared is more than 1 in the in the big ball is nothing but our first uh, uh, result which was saying that if we are closing from falsdorf to uh, rk then the gradient of the excess is small in it because you have 1 in it okay so combining these ingredients you get that for delta small enough delta was the closeness of the original ball to uh, rk we have that this set u epsilon is covering a uh, a large part of uh, the ball which is what we wanted okay because now um you say that now yeah i'm i'm uh, i'm just uh, repeating what i said in words so now collecting everything we get it we get it for every point x in u epsilon and for every scale uh, less than r by construction we have that uh, uh the uh, sum of the uh, of the of the average of the gradient of the x squared is less than epsilon this is just uh, the, definition of uh, u epsilon and the definition of the maximal function but now in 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 iteration of the almost of, of the almost splitting theorem via xs is telling you that you are splitting first uh, that you are close to splitting of of uh, of of uh, 1 of uh, of, uh, of, uh, of between p1 and uh, q1 then you're splitting uh, p2 and uh, and uh, and q2 and uh, so on so you iterate it uh, k times and it telling you and it's telling you that uh, the gram of fraction of distance between uh the bs ball in x and the bs ball in rk is uh, smaller than epsilon times s so it is uh, epsilon small at its round scale which is given the claim which is uh, which was the billipchitz uh um, that d is a uh, billipchitz okay so here there are so uh, this is not really the proof so there are some subtleties because here i i just checked that uh, um you are close enough of closure in order to read the proof to be uh, to be complete you need to you need to prove that uh, your map d is the uh, map which is giving you the gramov uh, equivalence uh, the so the, the, the d is, is the is the, is the map doing everything this is a little bit more work uh, but i just wanted to give you a say a kind of what, what are the key uh, steps in the proof any question about that before i move to the next I think the chat, uh, no, okay. So this is, so this is a, so this uh, are some ideas about how to prove the rectifiability is a metric space. So you have beliefs maps uh, into RK. Uh, and so mm, from the last theorem, theorem four, we know that each set AK, sorry, remember that AK, are the set of points uh, where uh, the, which admit a Euclidean uh, tangent cone, which is uh, RK, and it do not split rk plus 1 okay and we show that this is uh, rectifiable uh, in rk but it doesn't say but it is, but this result uh, it is controlling well the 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 distance the metric but it's not saying much about uh, the measure induced uh, over rk so is it true that uh, one one uh, one expect that uh, the measure m induced on each stratum ak to be absolutely continuous with respect to the k dimensional half dorf measure is it true this is true in the rich limit case this it was proved by chira calling using using estimates it is not so easy to it is not so easy to do the same proof uh, in the in the in the uh, rcd case uh, and so one has to do something different and uh, this was proved uh, um in uh, independently uh, by different teams so by Kellen myself uh, by the Philippis Marchese and Rindler and by Gili Pasqualetto uh, um, that uh, the measure restricted to each stratum AK is a continuous with respect to HK so um, these results so we posted them, then after a couple of uh, weeks it appears the the philippis uh, And then after a more week, it appears the Gili Pasqualetto. and uh, the uh, they all, So they, they all are a bit different from each other. So they are not exactly the same. Um, but uh, the key idea is uh, is uh, the same for all the approaches. And the key idea for all the proofs is uh, a, is to use a result by the uh, Filippis and the Rindler. Which was previously announced by uh, Chisornay and Jones, which is uh, a so-called, uh, which is called converse of Rademacher theorem. So Rademacher theorem uh, tells you that uh, um, if you have a Lipschitz function in uh, Rk, then uh, it is uh, differentiable almost everywhere. So in particular, if you have a measure, if you have a Radon measure in Rk. um which is absolutely continuous with respect to the Lebesgue measure then uh, a Lipschitz map is uh, differentiable almost everywhere now the converse rademacher theorem asks you the converse implication so if you have uh, a radon measure over rk and you know that uh, um every Lipschitz map with values into r is uh, differentiable almost everywhere with respect to that measure Is it true that uh, that measure is uh, absolutely continuous with respect to the Lebesgue measure? This was a this is a deep problem in uh, in the measure theory, and the answer is yes. And it was a result of a work about quite different uh, things by the philippis and Rindler in the Annals um, about. Um, harmonic analysis uh, and this uh, a3 uh, pd so they are studying first order um, pd's uh, and they yeah, it's a beautiful paper which is uh, which, had a lot of applications okay, so what the converse uh, of random magnetic theorem says it tells that let mu be a non negative random measure in our n such that every every function is differentiable mu almost everywhere okay then this measure mu is uh, absolutely continuous with respect to the Lebesgue measure, okay? So, in order to prove our theorem here, it is enough. Uh, so there's some work to do, but it is enough to show that uh, when you consider the projection, so so you, you have your map M, you have your measure M, you have your uh, belief sheet maps uh, with values into RK, So if you are able to show that the push forward of m via these maps uh, um, is absolutely continuous with respect to uh, lebag then seems uh, bilipschitz maps preserve the hausdorff uh, measure you you will be able to say that uh, the measure m over ak is absolutely continuous with respect to the uh, to the uh, k dimensional hausdorff measure so you want to prove that the push forward via these maps of m is an uh, absolute continuous with respect to uh, lebec so what uh, all these three uh, teams did is to prove uh, that uh, the converse of rademacher theorem holds for the push forward of the measure so you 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 want to prove that when you push forward m via the via this lipschitz map and then you consider any lipschitz function um on this, on on this image so you want to show that any lipschitz map is differentiable almost everywhere we just back to uh, this measure which back to the push forward measure okay and it is done in different ways among uh, between, th between these three, between these three teams okay okay so this uh, so after um, after this uh, we have that uh, an rcd star space is a uh, rectifiable as a metric measure space so you throw away a subset of measure zero then what uh, remains can be covered with uh, bleached maps, uh, with values into rk, and uh, the measure restricted to each of the stratum is uh, uh, absolutely continuous with respect to the uh, k-dimensional Hausdorff measure. Okay, and now the question that was uh, uh, around for some time is, uh, is it true that uh, you may have uh, more than one stratum? So you may have strata of different uh, dimensions, So this was um, okay. What I say here? So yeah. So yeah, this, What I say? So they combine the combined result above. Uh, X is the union of the strata A k, and each A k is rectifiable with the measure absolutely continuous with respect to uh, to H k. Now, um, is, the, is the dimension well defined? So can we have more than one dimension in the in the in the, in the strata? So this was a, uh, an, an open question already for Ricci limits, because so this rectifiability was already established in, uh, in chigar coding, But the fact that the dimension of the tangent spaces may vary uh, along points was a, an open question after chigar coding work. And um, for Ricci limits, the fact that uh, the dimension does not change from point to point. was answered by a beautiful paper uh, quite hard actually quite uh, technical by calling uh, and naber in uh, the annals who proved a um a, a beautiful uh, continuity uh, result for tangent cones which as a corollary gives the um gives the uniqueness of uh, the dimension of the tangent so what they prove so what Chigar what calling a naber prove is that if you consider a geodesic in the richly mid space, okay? And you consider tangent cones along uh, such a geodesic. Then in the interior of, of uh, such a geodesic, so you have to go a little bit inside from the end points, because near the end points, you may have uh, the, the, things can uh, degenerate, but if you stay a little bit inside of the geodesic, then the tangent cones vary in a further continuous way with respect to the Gromov uh, topology okay so in particular since they are continuous they cannot jump uh, from uh, r2 to r3 so the they they, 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 they cannot jump from one uh, rk to some rk prime okay and uh, and then by covering argument you can prove that uh, the dimension of uh, tangent cones is uh, uh, is then uh, the dimension of of the of the, of the Euclidean tangent spaces is uh, the same at almost every point okay so you cannot find two sets of of, of positive measure where in one set you have a stratum of dimension 2 and uh, another stratum of dimension 3 okay and so they set up uh, the, the the existence of a well defined uh, dimension which is if uh, xdm is a Ricci limit Then there exists some k in n such that the measure of x minus the k-dimensional stratum is equal to zero. So the k-dimensional stratum is covering all x up to z of measure zero. Okay, so all the regular set is uh, k-dimensional and the rest is the singular set. Okay. Uh, what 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 happens in the RC star K in the RC star K N uh, setting? So this result by Kolding number was in 2012. So um, it was expected to be true also for RCD. And several people tried, uh, including me, and uh, it was quite uh, hard to uh, say. They they are proof of uh, of, uh, of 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 in several uh, steps. Uh, um was hard to implement. And so um, two brilliant uh, PhD students uh, uh, from uh, scuola normale uh, Bruand uh, Semola managed to arrive with the uh, with the right idea to overcome this difficulty and they proved it in a quite different way from coding and Naber the statement that you have a constancy of uh, dimension of RCD. So um, what they prove is that if uh, is the M is a narcissist star k in space then there exists some uh, k some natural number uh, between 1 and uh, the uh, interior part of n such that uh, this k dimensional stratum is covering all x up to set of measure 0 so let me mention some similarities and differences with calling a number so calling a number proved uh, estimates on on the smooth approximation so on on a smooth manifold with the richbond below and then uh, they they the estimates which are strong enough uh, to be stable under passage to, to, the limit in the in the Ricci limit space uh, and so they can infer something in the Ricci limit now for rcd there is no smooth approximation in sequence uh, and so one need to work directly on the no smooth space okay now another difference that uh, uh, calling a number look at how the geometry varies along a minimal geodesic connecting two points while bruet and semola look at how the geometry varies along a vast geodesic okay so you are um the idea here is that you are in a you are in a singular space so just one geodesic may be too little to look at so you want to look at the regularity in a more averaged way so you are, you want to consider A Wasserstein geodesic, which is, concentrate, so judasic, uh, is concentrated over a family of geodesics, uh, and you can expect that uh, as a family, the geodesics the behave better than just one single geodesic because you have some average uh, given by the measure. Okay, and then another key difference is that the uh, and Thebola. um avoid using second order differentiation formula which was key in coding naber and to obtain some uh, quantitative estimates on flows that are, that I'm going to say in uh, a moment uh, which are new even in this smooth setting so their idea is to consider uh, gradient flows so is to consider flows by vector fields and prove estimates uh, very sharp estimates and uh, beautiful estimates which are new even in the smooth setting of smooth manifold. Okay. So le let me give you some heuristic of uh, Bruen semola approach. So the say the, the the starting point is the basic fact that we all know uh, but that it, it is exploited in a clever way later. So if you have a smooth connected differentiable manifold Then we know that uh, given two points uh, x and y in m we can find a smooth diffeomorphism phi from m to m which is mapping x into y okay and the fact that you have such a smooth diffeomorphism is telling you that uh, the geometry the say the, the the infinitesimal behavior near x is the same as the infinitesimal behavior near y So in particular it is telling you that uh, Uh, the, the the local dimension near x is equal to local dimension near y. Okay? But this would be the goal uh, in the RC setting, because if you are able to say that for an RC space, then you would say that uh, the tangent cone near x is the same dimension of the tangent cone near y. Okay. Now the strategy uh, that will be implemented later is to build such a thermomorphism phi as a flow map At a shootable time of a shootably regular vector field. Okay, so the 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 fact that you have a deform field phi is kind of trivial, but the strategy for th that will be implemented for RCD is to implement that is to build explicitly such a such a deform field phi as a flow map of some vector field. Okay now the the output of uh, of of the strategy is uh, is is uh, is not new from a qualitative point of view because from the qualitative point of view we, we already know that uh, that the, dimension on on as on as manifold doesn't change but it will give you some new quantitative estimates along points which are far away on a smooth uh, manifold and this is in the in very much the same spirit of uh, calling a uh, paper but it is not but if you are able to implement such a strategy in a non smooth setting Then the results is going to be new also at a qualitative level. So qualitative means that not just at the level of estimates, but at the level of qualitative picture of your uh, of your RC space, and it is indeed the, the constancy of the dimension of uh, RC star Kn spaces. Okay, now let me give you a rough strategy of uh, bruen Semola approach. So I will uh, skip uh, um all the say. technical uh, statements i will just want to give uh, some rough idea of uh, what are the uh, some of the key steps in the proof so the the first step is to find uh, so since, since we want to uh, consider flow maps uh, we need to find a rich enough class of vector fields which admits regular enough gradient flows because this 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 phi will be a gradients will be a gradient flow uh, will be a flow so for about gradient so it it will be a a flow of the of a vector field and and we need it to be regular enough now what are vector fields in uh, in this setting uh, the uh, the let's say, the, the point of view which is relevant here is the sense of derivations in the sense of weaver and the uh, the flow of a vector field in the setting is the, in in this mathematical setting is uh, is the is the is the sense of regular lagrangian flow and this was implemented in the euclidean setting by the Pernalions and uh, um, developed uh, greatly by ambrosio in 2004

um on the who develop the uh vector fields and action in the sense of uh, of uh, of rcd and then once you have the vector fields you can flow them uh using the notion of regular uh, like the uh, lagrangian flow once you have the, the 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 vector field is regular enough so you, you need uh, some uh control on this on his uh, uh symmetric uh, uh covalent derivative and some good bounds but you can do it and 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 you got time. Then a key step is to investigate the regularity of such uh, flows by vector fields and uh, Bruen Semola and key a, say, a key uh, a key estimate in uh, in their paper is that they are able to establish a very powerful losing lipschitz related property of the um, of the flow map and this is inspired by previous work by Crispin Delellis in the Euclidean setting but the proof of Brue Semola is really quite different so it is it is so the the statement is inspired by but the proof of Brue Semola is uh, really something new and um basically what what does it mean losing lipschitz regularity it means that the flow is Lipschitz outside of a set of small measure so you throw away a set of of small measure and the, and the flow map is Lipschitz on what remains okay and how they get this estimate so a beautiful uh, idea that they have is to prove the estimate instead of uh, proving the estimate in terms of the distance function so using unit when you want to prove lipschitz uh, continuity you you use the distance function to prove that uh, the distance uh, is controlled uh, with the distance in uh, in the beginning if you try to do that uh, with, um, with with these flows that the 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 controlling the distance function is not so easy so what they have is that uh, instead of controlling the distance function they control One over the Green functions. so they con they consider the the uh, the Green function of the Laplacian. They consider one over the Green function. They call it DG. They observe that uh, DG behaves quite like a distance function, and then they prove this uh, losing Lipschitz property with respect to DG. Okay, and this is really a beautiful idea. Um, they measure that the, it. can be uh, thought to be inspired slightly by some previous work by holding in uh, in acta where he proves uh, uh, estimates on the uh, inverse of the of the of the green function uh, but the implementation in uh, in this setting is really something new and it's a beautiful idea that uh, they had okay then using uh, such a loosen lipschitz uh, uh, property of the flow map they prove uh some very powerful lucid statement and roughly the idea is that if you are losing lipschitz then on a set of large measure you are uh, lipschitz and so by considering the map and its inverse you cannot uh have a jump in the dimension. so you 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 cannot map a piece of rk1 into a piece of rk2 if k1 is different than k2 this is because of uh, this is because uh, uh, glyphis map preserve the uh, dimension so actually it is this is just a rough idea so to the right implementation they use is uh, so they kind of uh, mm, are inspired by by uh, sard and by sard theorem and they prove uh, uh, some very precise uh, statement but this is the rough idea and now uh, you combine all these ingredients to prove the constancy of the uh, dimension so the idea is that uh, you start from uh, some point uh, you take a you take an absolutely continuous measure concentrated in uh, in the regular set around whatever one, one point and another measure concentrated around uh, in in another point in possibly a, a regular set of a different dimension you construct a Wasserstein geodesic between these two you see this as a, as a flow map of a vector field Then you show that this uh, this uh, gradient flow is um, using Lipschitz, and so it cannot uh, you so you cannot have a, a change of uh, dimension, and so these two points so this uh, and so you cannot have uh, this jump in the in uh, in, two, uh, in the dimension of two regular sets. Okay, so actually the proof is quite complicated and uh, and quite long, and here I just gave a, a rough sketch of uh, of some of the ideas involved. Okay. So this is about uh, uh, constancy of the dimension uh, let, let me just mention some recent new results about structure so um, there's been a beautiful recent uh, uh, paper by Chin Deng who was able to implement uh, who, who was able to prove the coding and naber um, uh, result so he was able to prove the holder continuity of tangent cones uh, along the uh, interior of geodesics in archy starkian spaces uh but his proof uh, is again inspired but quite different than calling uh, a number so calling a number um uh, if you know, the, the the proof their their idea is they consider the geodesic then uh, they do an iteration so then they consider a tubular neighborhood near the near this geodesic uh, and they iterate estimates on the radius of this tubular neighborhood Okay, and the starting point is a Jacobi field estimate along this uh, geodesic. Now, if you are in a metric measure setting, you don't, you don't really have Jacobi estimates along, along uh, geodesics. And so, then uh, instead of doing an iteration on the size of, of, of the tubular neighborhood, what it does is uh, he, he, has a, he, he has this uh, geodesic and it uh, does an iteration on the T parameter along the uh, geodesic. okay so he gets estimate and is able to propagate them along the along the geodesic in the uh, in the direction of the evolution of the of the of the geodesic itself to this so it is kind of it is inspired by this quite different okay and then a um, a conjecture say or, a pro, or or, or, or or, or an, an open problem which was around in the uh, already for each limits was that uh, okay we have a rich limit space with a well defined dimension of tangent uh, of tangent spaces uh, which is the dimension of the of the regular set which is the hausdorff dimension of the regular set uh, so how does how does speaks with uh, the the of dimension of the of the um, rich limit itself so is it true that uh, the uh, dimension of the rich limit space uh, is uh, at most uh, the one of its regular set uh, so we already know that the singular set is measure 0 so we expect so in some sense uh, the singular set is uh, small in the sense of measure but is it also small in the sense of house of dimension so can uh, can it be bigger can the dimension of the of, of, of the singular set be bigger than the dimension of the regular set and i would say that quite surprisingly william pan gave some uh, examples of limit spaces uh, where this can happen so they gave a uh, explicit example this is a very very fresh paper of maybe less than one month ago where they proved where they give some example where the house of dimension of the singular set exceeds the one of the regular set so it is, so the singular set is of measure 0 with respect to the limit measure but its of dimension is uh, larger than the one of the of the of the of the regular set Okay, so of course uh, as I was saying in the beginning since this is an example for Ricci limits and Ricci limits are contained in in uh, in RCD the same uh, the same phenomenon happens in RCD. Okay. Now in the last few minutes let me um, discuss uh, a, a subclass of uh, the rcdk in spaces which will be i think uh, next week there there will be a, a talk by semola who will speak about that so let me just uh, introduce briefly this class of spaces that will be the the object of uh, of uh, one full talk next week so in in, in analogy with the non collapsed rich limit spaces of the chigar so the non collapsed uh, rich limits remember we uh, said that in the first lecture you can see there a sequence of uh, manifold with lower bound on the on the on the rich end of dimension n such that the volume of a ball of radius 1 is not going to 0. then in this case uh, the limit space has the same dimension as the approximating sequence okay and then you can um, and say and, and then what they prove chiral code prove, is, is that uh, the limit space uh, um, that the measure of house of limit this limit space uh, is naturally endowed with the house of measure okay so in analogy with this uh, with this theory of uh, chiral coding it is natural to consider also a subclass of the rc starkian spaces which are the one of where the house of dimension is equal to n okay and the uh, Honda uh, proved that at least in Honda proved uh, that uh, in this case uh, the uh, measure m is uh, a constant multiple of the half of the dimension so uh, exactly as uh, what happens in for each uh, if i really this is um, Honda proved it in uh, in the in in the case where the space is compact there is no reason to believe that uh, uh, in case of a non compact space uh, this doesn't hold this is a good open problem for uh, people who are listening um, and we believe it is true but uh, adapting the proof seems not to be uh, completely trivial okay uh, now what are, now in this uh, in this case or so when we have a a in rcd stark klein space endowed with the hausdorff measure Then we have then the bishopgram of um, inequality is much stronger. Indeed, it is. Uh, it takes the form of Bishop inequality, and this was observed uh, uh, by Kitabeppu. Uh, so you really have that uh, uh, you you really have an upper bound on the measure of uh, of uh, the ball with uh, the one in the model space. Here I mentioned just what happens in the case of k equal to zero. So you can bound from above the uh, measure of the ball of, of radius r. With, uh, the, uh, euclid, with the, euclid with with the volume of the euclidean ball okay then de Filippis and, uh, and uh, gigli uh, after work of kita uh, beppu uh, studied uh, this uh, class of spaces the one of uh, with, endowed with the hardware measure and uh, they were able to uh, extend uh, results of uh, chiral so they proved that uh, the, that the singular set is is satisfied uh, um and uh, they were able to prove uh, the uh to extend the the coding volume convergence uh, to the case of uh, uh, acid so uh, let me just recall the statement so <coughs> the statement is the statement is that you fix k and you fix n and you fix some radius r then consider the collection of all the, the all the closed balls of radius r contained in RC star KN spaces and equip this collection with the, the Gromov files of distance, okay? Then consider the map that takes any ball Z in distance of space and gives uh, the uh, n-dimensional Hauser measure, okay? Then the coding volume convergence tells you that uh, uh, this map is real-valued and continuous and this was uh, extended to uh, rcd spaces uh, by uh, gigli and by de filippis and gigli. okay um then another result which was true for uh, which was proved uh, by chigarnaber uh, for uh, rich limits was uh, the was the quantitative uh, st stratification for the singular set in the non collapsed uh, case and the uh, this was extended to the rcd setting uh, by antonelli brue and serra so this mm, covers uh, some part of the chiral coding so of, of the non collapsed theory of rcd okay and then uh, a couple of years ago with the kapovic uh, we extended another part of uh, chiral coding uh, uh, results for uh, ricci limits Uh, which is uh, about the uh, Reifenberg theorem and the, uh, mm, and, and the topological part of a non-collapsed uh, Ricci limit. So, um, in this uh, paper with Kapovic, we proved that uh, if you have an n-dimensional uh, RC star k in space, um, endowed with the Hauser measure, hn, so this is, this is top dimension and with Hauser measure, then there exists an open and dense subset m in x of full measure which is by holder homomorphic to a smooth manifold of dimension n okay so you have your uh, non smooth space but you have an open dense set which is uh, which, which, is a topological manifold then possibly you may have a boundary part uh, the boundary part uh, boundary of x is defined Inductively using tangent cones. And this boundary part uh, has a uh, of dimension at most uh, n minus one. So this part, this second part is kind of new for the Ricci limits because uh, Ricci limits, uh, so the, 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 the theory of Chigar coding, they take cross uh, of limits of closed manifolds. And in the non collapsed case, uh, they prove that uh, the limit space uh, has no boundary. Okay. Here we have a uh, possibly boundary because uh, we start from an RC space which is not a limit of uh, smooth manifolds and for instance if you take a convex body uh, say a, so the if you take a convex set in Rn this is an RC, this is an, an RCD space uh, and it has boundary and so you may so you you you, you have to uh, work with the boundary for a for a for a general RC space and we can prove that the boundary has how the dimension at most n uh, 1 as one should expect and moreover if you consider x and you take out the boundary part and you take out the uh, the uh, open manifold m what uh, remains is something of house of dimension at most n 2 okay so the picture in the for a in the for an n dimensional RC space is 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 that such an x is disjoint union of a manifold part a manifold part of dimension n so this topologically is very nice so it, it is a topological manifold then you have a boundary part okay which is how the dimension at most n minus 1 and then you have a singular set which is in the interior which has a how dimension at most n minus 2 okay and then we pose some uh, some questions about uh, the boundary And then last year, there was a breakthrough paper, I would say, by Bruet, Nabre, and Semola, who, who, who proved some really, really strong theorem about uh, the boundary. So they were able to prove that the boundary, as we defined here, is is uh, one rectifiable, okay? This is uh, already uh, something very remarkable, but what is really breakthrough is that they were able to prove that the boundary is also homeomorphic to a smooth m minus 1 dimensional manifold out from a set of out of dimension at most n minus 2 and let me say that in order to prove that uh, this homomorphic uh, for uh, the boundary they have to prove some new um, um reifenberg type theorem for uh, in case of boundary which goes uh, much beyond uh, the Reifenberg theorem of uh, chiral in, the interior that uh, which is the, what we used in the paper with uh, Kapovich and this uh, Bruet, Brue uh, Naber and Semla paper give is uh, is uh, is is new even for uh, rich limit spaces and uh, smooth setting so it is really really a remarkable paper okay uh, yeah any question this is new for rich in limit space you mean non collapse or every non collapse non collapse yeah this is this, yeah And non both boundary for rich in no? non collapse with boundary exactly yeah ah okay so you you assume something on the boundary in order to yeah so you you need to assume that uh, that uh, the that you are consuming. if you want to enter in the rcd uh, setting you assume that you have a sequence of, uh, of manifolds with the regional negative and which are uh, uh, convex. So you, you basically, you, you are assuming that uh, the second fundamental form of the boundary is positive or, uh, and actually it is even bit stronger, you, you, you are assuming that, uh, the, um, that your interior of the manifold is geodesically convex in order to, to enter in the, in, the, in the framework of RCD. But this is new, so this was complete, this was not studied before. Okay, so then I prepare a lot of slides, but uh, I will have to skip them about group actions. I was a bit optimistic on, on how quick I could go. And so let me just uh, finish by a summary of RCD. So, what we've seen uh, is that uh, some good properties of the RCD spaces. So, you have seen that they are stable under uh, convergence, uh, they have some nice equivalency, uh, the nice um, e equivalent uh, with gradient flows. Uh, they are equivalent to the Bokner inequality. Uh, once you have equivalent with Bokner inequality, uh, one gets uh, uh, good estimates on the heat flow, one gets uh, the Liao inequalities. Uh, RCD implies the Chigar-Gromol splitting theorem. You have a mm, quite strong uh, local structure, which uh, now is uh, comparable with uh, the local structure of rich limits. And as, as, and, as we have seen, uh, it goes even a little bit beyond in some uh, in some in some, in some in some statements. One is a good control of the isometries. Uh, the is isometries are a Lie group. Uh, it, this part I, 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 I didn't have time to, to cover, but let me also mention that since it, is, it can be useful for applications. Uh, if you have an RCD uh, starkein space, uh, you have a universal cover, and the universal cover is still an RCD starkein space. and now you can use the ge the geometric control of the universal cover to infer uh, some classical theorems on the uh, what is called the revised fundamental group which is the the space of dekt transformations because they this kind of uh, principle that the geometry of the universal cover is very much connected to the uh, universal group to to the, the, fundamental group and then one is the local to global uh, property for uh, uh, rcd uh, and RCD star Okay, so these are good properties of the. R these are some of the good properties. Actually, there are. I could uh, do three slides just of mentioning good properties. And then we have seen uh, examples of RCD spaces. So we have seen that Ricci limits, no matter if they are collapsed or not, they are uh, RCD. Uh, Alexander spaces uh, of a fine dimension and all with the outer measure. Weighted Riemannian manifolds with the uh, Barkley Ricci bounded below, they are RCD. cones uh, or spherical suspensions over RCD uh, n minus 1 n are RCD then RCD condition is stable undertaking quotients uh, orbifold, and uh, foliations and uh, um, uh, the setting uh, which is uh, very interesting of the uh, certified spaces enters in the framework of uh, RC spaces and so you have a, uh, you have a good list of uh, example entering to this class So and the conclusion is that uh, in doing Riemannian geometry one naturally encounters uh, non smooth spaces and one encounters non smooth spaces when taking limits of Riemannian manifolds and we take limits uh, often when you do on traditional argument, might blow up arguments uh, singularities uh, in uh, geometric flows then <coughs> one encounters singularities also when taking quotients when taking cones and when taking foliations of Riemannian manifolds if if so in uh, in uh, general. So the message that I was already mentioning yesterday is that uh, if the smooth spaces we started with are a lower bound on the Ricci curvature then the non smooth space which arise are RCD. Okay? And so you can apply all the machinery that has been developed in the last uh, 10 15 years uh, of this uh, setting. So this class of Ricci and spaces can be seen as an extension of the for the classical setting of smooth manifolds we are lower bound on uh, on uh, the ricci but the big advantage of this rcd class is that it is closed under many natural geometric and analytic operations like taking limits taking quotient taking cones taking foliation and so on and this is uh, and this makes uh, this class uh, quite uh, quite quite useful and this is exactly what happened uh, for happens for alexandrov spaces so if you if you replace ricci with the uh, sectional uh, you instead of RCD you get alexandrov and the alexandrov spaces has been super super useful uh, in studying even smooth manifolds below bound on the sectional curvature and the key properties of alexandro spaces was that they were stable under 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 limits they were stable under portions cone and foliations and so one could uh, that one could use the harder uh, part of uh, of alexandro geometry as a, as a black box in the smooth setting and um, the the hope is that uh, all the effort that uh, has been done uh, in the study uh, to develop this theory of uh, of rcd can be useful also for people who are not interested in developing, say, new tools in uh, RCD, they're interested in doing as uh, multimeter geometry, but they encounter singularities, and then they can just apply as yes, black box all this machinery when it uh, turns out to be useful. Okay, and tomorrow we are going to do some applications, but uh, uh we expect and we hope that there will be uh, much more. Okay, so I'm already quite over time, so thank you very much for your attention. Thank you, Oleg. Uh, well, thank um Is there a question? No, no question. So, well, thank you again and um, thank you. see you tomorrow. Thank you. It's tomorrow. Yeah. Bye bye. Have a good day. Bye.